Aku udah ready kalau mau di go. Let's go. Si anu belum ready dia. Carousel. Aduh, Odin cepat di fix, aku mau Odin dia. Udah apply belum tuh si Belum. Polar membawa rek tapi melee lagi. Melenya udah 3 orang teman-teman. Di Aiba itu. Gas. Oke. Lah. Di PT. Ada PT dia anjir. Udah sama siapa? Udah ada party anjir. Waduh. Oh enggak, udah live lagi. Bentar, aku ngambil potion mana dulu. Yuk. Oi. Gua si Vin butuh slot, gua tiba-tiba bingung mau kick siapa. Berapa orang? 1 doang. Ya, Siapa yang kita hantar aja sini dilihat. Kapan sekarang banget emangnya? Iya. Mau bak Itu kan ada yang 1 day, Toretto. Toretto temennya Camillus, jangan dikit dong. Udah 1 hari soalnya. Apa ya, bentar. Abel ini siapa? Vanika tuh siapa? Vanika? Oh, Vanika Om Robi. Oh, Breaun temennya dia juga. Overlook. Oh, temennya Om Billy. Siapa yang poinnya nggak ada kemarin tuh? Ayu Langsari itu katanya mau KVM, cuma nunggu kartu stun resist. Kemarin kan dia ngomong kan. Real Slim siapa? Aduh, yang jelas nggak ada poinnya tuh si rangernya itu loh. Si siapa? Si Ritsuneko. Kayaknya tuh nggak pernah ada poinnya ya, seingat gue ya. Siapa itu? Ritsuneko tuh ranger yang dijual tuh loh, flamboyan. Oh, si flamboyan tuh. Ya udah kick aja lah itu. Ya, keputusan di tanganmu, tapi aku cuma ngasih ini orang siapa aja. Cuk, sekali ras langsung not enough mana, you have not enough mana. Kan Volturi itu siapa? Atau Volturi itu? Oh, itu si Anu. Sebenarnya caranya Topan juga kayaknya udah nggak KVM ya, Ed?
Hah? Kan dia di sini kan cara Oh topan. iya, Udah laku kan. udah laku ya. Mending itu aja Mantis itu. juga kan. Sekarang nih kan jadi jadi siapa? Jadi aku lupa, pokoknya udah diganti nickname kok. Lo bisa kick kan, Rek? Siapa? Charlama Topan. Niesko bukan. Gua nggak ketemu. Gua sambil Denisan. Tapi dia baru online. tunggu bentar lah. Nanti aja. Kita lihat dulu. Gua udah pindah Ya, ke atas kalau bawah. dadaan ya nggak bisa umat benernya loh. Iya, sama gua tiba-tiba panik gitu. Kenapa nggak dari tadi gitu loh? Namanya slot tuh ya nggak bisa langsung kan sebenarnya kan. Iya. Kok bus baru masuk, masa dikit lagi. Ya itu, yang beberapa orang yang udah laku ya itu caranya topan. Lebih benar terus pas Minta izin 6 dulu itu. lah. Caranya topan. Dibuka juga gearnya. Jangan-jangan dijual lagi tuh. Bisa jadi dibilang murah nih. Beli untuk jual lah. Cuk, susah banget mau ngeres sekarang. Hmm. Pusat langsung ketemunya siapa nih? Job merah semua dong. Klik my S tidak. Gue di gua apa nih gak gerak? Waduh, ini mah nggak bisa ya walaupun job merah semua ya. Bener-bener nggak ada yang pakai talisman itu lagi tuh. Darahnya tuh loh 70 juta itu dia. Iya, nggak ada yang pakai itu lagi. Kamu ganti ACC Aspek. Gila nggak nutup level cooldown dia. Jangan nutup loh bang. Beda kasta. Dia pakai apa? Agbisopnya yang itu. Main defense Oh, sama Haste yang mas. Ini gimana bisa attack yang 46 juta anjir? siapa? Tadi ini tuh 46 juta, Re. Darahnya Attack-nya. masa 46 juta? Oh, toh, damage skillnya maksudnya apa? Oh ya, poison masuk ke dia ya juga dalam orang dia. Darahnya 70 juta. Kalau itu high priest-nya itu 110 juta darahnya. Oh iya, masa? Iya, serius. 11 juta pas 10. 10. Simpel kan. Gila itu mereka job merah tapi kayak gitu semua ya. Gimana menangnya coba kita? Tahu. Harus tunggu mujizat kali. Mukjizat. Nggak ada jet merah juga, sama aja kalah deh. Iya. Yes. Terus sekali hari ini. Ya, baru satu match sudah bilang habis. Belum. Ini langsung ketemu tuyul nih paling. Valhalla. Lucky Clover. Kan? Kan? Tuyul kah? Terlihat seperti bukan tuyul kita sebenarnya. Nggak tuyul loh, ini 2GX ini nanti. Wah ini mainnya bagus. Bagus. Terus ini warlocknya, warlock fit. Wah si Ray bener. Oh ya, ini kita pernah ketemu anjir. Iya. Warlock fit ya. Gila, mati loh. Gue kerawat. Sama siapa? HW-nya. Nggak kuat kah? Enggak, lu di mana keluar, lu di mekanik anjir, mati lah. Ya, kami di HW.
Very full itu aku deh. Itu dia pakai darah itu dia. Fit HP-nya. Gila. MPG. Susah anjir. Sabar ya Ray, gua bentar lagi kok. Rey, lu lari-lari aja Rey, jangan pakai di situ Rey. Gua Iya, bisa iya. bantu kalau nggak Aku dicari biasa, aku dicari banyak orang, 3 orang. Si Ray di mana mayatnya? Aku di anjir? base. Masih. Orang ditabrak sampai sini. SP-nya nggak muta anjir. Susah mores. biasanya turun nih. Turun, cuman mereka tuh bertiga nabrak. Orang darah 500.000 ditabrak bertiga gimana nggak mati? Aduh. Ampun. Gua nggak bisa lawan ininya deh, ampun deh gue rasanya. Lari-lari aja kalau mekaniknya dekat pasang gini kok. Iya, Mau lari aja. ini aku lari. Aduh. Ini dia bukan. Aduh, HP-nya kenapa ngejar gua? Ampun deh. Ini gua nyerang masih ya, anjing. Gak apa-apa, Rey. Gua bareng ini, Rey. Aduh, aku makan sama lagi. Karena dia aja cuman kabur. Turun, gua. Aduh, kamu tuh anjir damage-nya sama heal juga. Nggak mati tuh dua atas ini. HP-nya aduh. Dia ngejar siapa sih? HP-nya sumpah kayak udaranya nggak bisa kurang ya. Ajaib lah dia. Ini kita ke mekanik. Wah, mampus tuh. Aku mati. Fit. Gua hampir mati. Gua di Aduh, bener-bener terpuas banget anjir. di sini ulang-ulang. Ini jangan sini. Ah, Ayo, gue gak ada SP soalnya. Aku di Aduh, semoga menang damage ya. Semoga. Harusnya menang damage sih. Harusnya. kalah. Ya, kalah. Dia ngelok siapa sih dia? Disuruh pensi. Dia udah banyak gede sih. Push damage aja deh. Aku pakai nggak bisa kalau aku diem. Kabur. Balongnya nggak bisa mati itu Kabur aja dia. deh, Rey. Udah aku bentar aku jaga jarak dulu. Lu dekat gua aja, gua pasang malus nih. Udah lari. Nah, Mekanya kena bagus gua.
Aku dimakan slam bangsat. Kan slam ya? Kalau satu kuat aku satu. Lu dekat gua ya biar gua play. Nggak bisa, nggak bisa. Aku dikejar warlocknya fit. Dekat-dekat lu nggak bisa aku. Kalau aku dekat lu, di freeze kelar aku. Aku masih bisa nahan mekanik sama itu ya. Aku Slamnya ke ini loh. ini aja ya. Aku ke high pick aja. Oh, ini kena makan slam. Mati tuh. CS-nya tuh. Nah, kabur nih. Mereka di sana. Eh, Bentar. Bisa keluar nggak? bisa, bisa. Gila. Oh, plak tuh. Give me space, give me space. Orang dodol atau apa gitu. Aduh, berat kali lah SPG gini yang lambat kali. Aku hasdai Sama-sama. anjir. Dan dijagain cuy sekarang. Iya. Tapi di tempat gua error sih aku. Sama-sama. Ah ini, Bores nih, dia kemakan slam. Siapa yang lurus? Kok nggak mau? Error ini mas. Wah, ngebuk anjir. Wah, ngebuk sama dia sering. Nggak bisa kill ya. Ini mah sama kayak kemarin ya. Iya. Pas aku dikejar nggak ada yang bisa nge-kill. Enggak, lu mau bisa diri sendiri. Ya nggak bisa, Sama emang kok. error. Di tempat gua error. Aku masih terjal kawannya. Ini baru bisa nih, baru bisa. Nah, ini sih baru mau dia. Nah, nggak bisa nih. Mati dia. Iya, asu. Dia dagger yang kanan. Ini matiin polar. Itu udah mati tuh. Udah mati. Enggak gitu, Bang. Aduh, males sekali aku sama Mekaniknya tuh nggak sakit sebenarnya. Cuman kita tuh kurang damage ini, yakin banget kurang damage. gak sakit gimana Relu kalau pakai melee baru terasa Relu. Iya makanya. Ya justru karena Oh, pakai gitu. melee itu kan, dan aku dikejar kan, berarti nggak ada yang ngedamage lagi kan selain aku. Yang jangan nembak dari Zanipul. Ini pun itu bisa pasang kuda lagi. Iya Wah, makanya. aku udah kayak setan di sini. Makan melee nih Rey, 3 melee FIFA gitu. Iya 3 melee. Pokoknya lari-lari aja lah fokusnya. Udah, out makan slam tapi. Bentar. Dia tuh dagger loh, ngilang mulu. Ini. Ini satu nih pasti mati nih. Yes. Nah, menang kita. Terus dia Itu nggak ada pokok yang SP. assassin paling kanan itu cuma satu kali mirror image saya mati tuh sama aku. Iya. Aku larian full ya, kalian silahkan. Bisa, bisa. Semangat, semangat. Main kill aja, main kill.
main Ya aku kill pakai satu full spam mas. nih dari awal. Nih yang kiri ditemu di kananku nih. Oh sorry, Iya ya, santai. warlocknya di tempatnya. Gue makan slime. Aku kalau nah, orang masih kuat aku. Kalau 2 orang udah nggak bisa. 3 orang, 3 orang. Gue ganggu mekanya Gue minta biar dia balik turun. ke tempatnya. Aku minta Dia mah nggak turun. berani lawan aku itu. Lang mulu deh. Gue makan slime lagi. Dekat magus gue ya. Keluar mana? Gue kayak itu. Si culun ini. Si culun ini nggak pernah menampakkan diri anjir. Iya, Kalau makanya. dia. Maksud anjir. Yang anu juga laku ngecut nih mas yang Mas Ray, mekanya di sana. aman aman. Itu nggak bakal bisa ngill aku daggernya kalau dia sendiri ya. Aduh, Aduh, Jenny. Gini. Gini. Gila gini. Ah, mati dia si culun. Mati kok culun anjir. Titik lagi dia. Dinumpang menang anjir. mau overblessing ya. Mana dia? Untuk masih Ray, ya gue. Oke, habis overblessing. Ah, mati lu. Bocah laknat. Lagi gini put lu. Ini dia nggak ada rasanya sakit asli. Kayaknya ini cuma lari mulu. Aduh, awas aja. Wih lah ada rasanya ternyata. Beneran mati. Ada rasanya. Lama, tapi lu di Ada strawberry ya, Ray. besoknya. Mas Ray, Aku jelas. udah gua magus, nggak apa-apa. Udah gua magus. Aku kalau berhenti di Zen system anjir. Iya. Aku mending last steal cari last steal. Makanya gua magus dulu biar jalannya lambat. Aduh, Oh, ada ini. Gas kulun. Mana gas kulun? Ya, ini dia, Ray. Snack kita datang, Ray. udah gua carry Ray, lari aja. Ayo, snack. Ayo, snack. Aduh. Jangan gitu ya, jangan sampai kalah ini. Kita harus coba satu orang. Iya, dia mau ngejar aku. Ini nyari snack ke mana? Mau kemana dik? Tuh Prisnya kalau sudah cari SP regen tuh, kill aja satu lagi. Nah, mati nih, makanya. Mati kau. Nah, nice. Udah susah cari SP regen itu. Wah, aku di SG ya, pusing loh aku di SG. Aduh, makan slime. 40 menit lagi hati dia. Gangguin AB-nya aja. Gak bisa. Lari terus sono. Mana dia tuh. Cari culutnya. Satu tuh. Ntar aku nyari ini ya, asasinnya mana asasinnya? Sorry, asasin culunnya mana?
Kalah loh kita loh. Anjir. Anjir tetap kalah. Siapa sih yang sakit? Melkisnya siapa sih? Nggak ada. Kita emang kalau main lama kalah damage aja. Melkisnya siapa sih? Siapa? 31 juta. Oh, Warlocknya? siapa sih itu? Warlocknya? Atau apanya? Bukan Warlock. Apa ya? Enggak, kita pokoknya intinya tadi menit terakhir itu cari isi culun itu yang paling kanan. Kasih terlalu banyak ini. Ya kita cari killnya susah banget ya. Tapi kita bener gak ada yang bisa kill loh, serius. Iya, memang. Susah. Mereka tuh Jaggernya ngilang terus, pas Praisen sekarang ngilang, Praisen sekarang ngilang. Cooldown dia ngilang sama cooldown di tag tuh cepatan cooldown ngilang dia. Tapi di AOE tadi nggak DC ya? Apa? Enggak. ADC dia anjir. Siapa? Oh iya, AOE. Nggak ada DC dia dari tadi. Yang nggak ada DC. Game-nya tuh ada, cuman somehow kita nggak bisa ngekill satu orang aja yang entah mekaniknya tuh mereka nggak ngurang sama sekali loh mekaniknya. Ini poin macam apa ini 3? Iya makanya. Oh dia KVM tuh sih, Denisan. DPS, we need DPS. Iya, mereka dua balonnya keras. Balonnya Warlock Pit. Ya, Warlocknya keras banget dari itu, nggak bohong. Dan dia pakai set 70 jadi bisa ngilangin imun dan sebagainya. Pokoknya efek negatif langsung ke heal semua. Pakai set 70. Set putih itu Warlocknya tuh. Oh, sorry kami lagi. Tapi kan Plaza emang kayak gitu sih, Ray. Tua. Kalau aku tetap yakin no, kurang DPS aja sih party kita ini. Pas kondisi kayak gini loh. Kan ini kan sama kan kayak kemarin pas kita nyari-nyari orang itu loh, pas aku ke di Sundown udah nggak ada lagi satu DPS yang objektif tuh ya. Nggak kalah desainnya ya tadi. Kenapa? Soalnya kan 2 assassin bisa hilang. Kita nggak Iya ada makanya satu. makanya. Itu gara-gara itu aja sih. Dan yang kelihatan cuma Warlock saya doang ya yang bener-bener waduh langsung dikasihnya kayak gini. Asilum. Beneran aja. Oh benar. Sering banget ya. Cepet banget ya Asin Dagger tuh ngilangnya itu loh. Iya. Dia haze kan, isonya. Mana mekaniknya? Let's go. Dapet lah. Apa saja namanya Dagger ketemu 3 melee. Nah pusing. Ah, Kamis comeback. Ketemu Great Tim C. TH Apaan itu? 2.0.
Elemen apa tuh elemental envoy? Elemental Apa envoy tuh? kan kan ya ini Sage. Sage job tiganya kan elemental envoy namanya di sini. Tuh bully aja Sage-nya nggak begitu banget. Abaikan saja itu belum punya Masih efek. cukup lanjut. Mati. Main win dia Sage-nya. Apa sih? Anjir. Sistem bangkit. Wih, Dia tes aja. Full tuh darahmu tuh keluar. Nah, jangan kasih efek resist ya, ambil AD-nya. aku di slam bisa-bisanya dideketin loh. Udah lo doket ya dia ya. Ya saya juga. Nah, sadokatmu mah, sadokat. Jaga jarak ya. Nah, cuma nunggu Tadi, cooldown precision. eh, Berasa ya, aku pakai 3 fenomenal lebih levelku lebih jalan sih aku ngerasa. Pinat. Banyak eksperimen ya. Iya. Kan kemarin beli fenomenal lagi kan 2. Gila, tajir banget. Mampu nih karakter. Silent kan dia. iya kan sama. Tapi aku Sabar, Bang. di rumah itu, di rumah duka. Dia spare aja. Ramai banget ya asik ini. Buan ini. Cuma ini aja. Pecah sana. Ini si paling sadokat nih. Gua slowin. AD-nya mana? Nah, itu yang gue cari dari dikit. AD-nya auto ya. Pinat. Gua full game attack aja kali ya. SP-nya sih, ngakalin SP-nya tuh gimana coba? Itu potion lu set berapa threshold-nya? Apa? Potion Cuman 2000. enggak, lu set berapa threshold-nya? Enggak manual anjir, mana ada auto. Ada Kalau cuman auto. 2000 mah kenapa nggak di auto aja potionnya? Enggak, gua manual. Kan pasti kepake kan potionnya kan, kalau 2000 kan nggak penuh. Gua main manual. Oh ya udah. Tapi tetap nggak ketutup ya. Ketutup. Cuman keisi 5 detik 4000 sama 2000 6000 doang. Kan press di nerf ya. Iya, di nerf. Dinner. SP cost-nya 60%. Adjustment lebih tepatnya sih. Aduh, abnormal. Aduh, Tahu sakit nih, ini kan? pasti.
Kalah ini no. Enggak. Waduh sakit itu GX-nya tuh. Nggak apa-apa, Re. SP itunya 50.000. Nangis dia ngeres. Pokoknya matiin DPS-nya satu aja. Terus sampaikan ngeres next selanjutnya. Aduh, mulai anjir. Wah aku yang dicari dong, pinter banget. Lu juga dicari GX-nya. Ya, tahu dia mau cicil damage. Di tempatmu. Bisa, Re, bos saya. Bisa. Wah aku ditarik, nggak bisa keluar. Aduh kok nggak bisa keluar sih aku. RK. Rapid Sting. Bentar, aku keluar dulu. Wah langsung hilang aku. Gila. Bisa gangguin ininya RK-nya tak? Gue pakai stem sih, udah sih. Sabar gua gangguin dulu. Tunggu mereka mengapa. Sip. Oh, DIY-nya mati. Pego pas aja. Bangke. Kancing rep. RK-nya itu loh, anjir. Ya, sakit ya. Lari ya, gua heal. Mas RK-nya sama. Aku bisa solo sih ini sama itunya. Ini RK-nya. Iya benar. Ini aku solo bisa yang ini. Oh. Hooknya itu loh, ampun dah. Bisa, Re, matiin kok bisa. Gua kayak dia. Bentar, aku dicari GX. Udah gua basic press lagi. Nah, maju ya kamu. Nah, gua hit. Wah ini orang. Oh nggak cepet banget. Mati dia. Dia mekanya lembek. Itu gesek tempatnya. Aduh slamnya yuk, ya ampun benci banget aku. Selainnya mati ya. Ini ular semua pet kalian. Anaconda. Saya benci slam. Curang banget loh, aku di slam tuh kalau slamnya mekaniknya level gede itu makannya lama banget anjir. Terus aku pas dimakan slam tuh masih kena damage Zenny plus, kurang ajar emang. Iya, itu emang curangnya. Itu combo curang gitu sih. Itu kan kombo. Bisa injak yang Itu 3000 JD. Gua open ini biar kasus ini menang. Gimana nih ya? Aku pakai ini sih. Kok sih mekaniknya? Ini dia loncat ke tempatmu. Di sebelahnya deh, guysnya.
Time out. Anjir, ada 17-an. Duh, gua kena slow. Hooknya itu loh, ampun. Siap-siap lari ya. Nggak ada itu. Ini yang begini tuh. Kayaknya ada gua ini. Kombonya ampun banget. Di mirror image terus di anu aku, bentar. Udah pakai slam itu aku. Untuk nggak? Aduh, Untuk ya. mekaniknya yang ini free banget ini, yang satunya dari Hero is Gone ini. Itu nggak ada salju. Ini harus dijaga mekaniknya. Nggak bisa sih masuk ke dia satu mekaniknya tuh. Epic Lexi. CD. Tariknya tuh loh, Fit. Tahu nggak kuat sama skill tariknya itu loh. 8 detik ya, sabar. Lu matinya jangan jauh-jauh ya. Kabur, Rey. Ini Makan ya, yang apa? Oke. Gua siap-siap nih auto heal. Ampun. Tuh kan, aku dimakan slam dikasih jadi ikut kan. kabur. Jangan terlalu dekat sini. Gua heal. Bos. Udah saya lihat kalian ke ini. Rey. Mau jagain ini. Ambil resist. No. Mati kok. Awas, please. Udah tinggal. Oh, saya pakai wall. Buat ini. Yeay. Bilang Bang Pola. Gua main tipe heal aja. Oke. Mau Epilexis gue. Anjir, apa sih banget karya ngelokin terus. Ini Om event DIY crash. Apa? tutorial ya? Event yang tukar-tukar tuh nyelesain tutorial dulu ya? Iya, kayak harus tutorial dulu.
Ini baru on. So. Oh iya, iya ada map baru ya. Jadi Iya, ada map baru. Itu nggak tahu ya kalau ngeben Odin di Aldebaran dapat nggak itemnya? Oh harus. Tuh. Nggak dapat ya kayaknya. Komodo level 100 kan? 100 sih, 101 lah. Aduh. kenapa nggak bisa ngeburn Odin? Kan kita udah 100. Iya, maksudnya kan kalau yang belum level 100 itu kan Nah, Oh, oh, Bang Dodi dapat tuh. eh, Oh, dapat. Mau ada 100. cover nah itu kayak baru. Royal Speed itu kan belum level 100 kan ya kan. Dia belum bisa tuh. 98 bisa ya ke Komodo ya? 101 bisa nih, bisa nih. Jaltris bisa, Jaltris. Bisa. Di Jaltris bisa. Dimanapun bisa ya. Disak. Aduh, ketemunya yang ini loh. 13 juga. Yang paling kiri nih yang gak dilawan nih. Si darah 1 juta. Besar ini. Itu Jiro Mantap. anjir. Itu percaya. Oh iya? Iya, Oh ya tuh Jiro Uni itu Kun. Jirokun ya, bener juga. Iya. Hero pun Iya betul Jirokun. Itu banget. Hero pun berapa? Kan bisa pulang ngeles gua. Jirokun gila saya dapatnya 37.000. Tidak masuk akal. Lepas aja lah. Lepas. Lepas aja. Sekarang. Dari Spectre udah kalah. Range mereka udah 1 juta ya. Darah. Yang paling kiri 1 juta. Itu udah Aku 942. adu present sama dia udah nggak nutup deh aku. Mungkin sayangnya sama ya, cuman HP poolnya nggak nutup. Rey udah handi komodo kan? Kenapa? Belum ambil maksudnya. Katanya ngebug itu one hit. Ya ngebug ya kayaknya. One hit proc. Ini atau di end. Anjir gua nggak bisa lihat musuh anjir. Gimana apa? Nah, mati kau. Nggak apa. Mati kau. Mati. Mati. Asli Polar, aku tapi yakin Anda pasti yang lihat gearmu, wah di expote udah biarin aja gitu. Aku yakin yang mikir itu banyak banget pasti. Iya. Dia nggak tahu ya dalamnya ya. Dalamnya banyak duri. Tetap mau dibilang nggak ada pun pasti banyak yang mikir itu. Oh itu sianya putih, gampang. Kita kejar yang lain aja. Kejar Rey aja. Nah iya kan. Pasti yang mikir gitu banyak, yakin banget aku. Tapi Kuldesa gila dia. Ranking 3 loh, lebih gede dari Skotong poinnya. Serius. Iya. Oh, Kuldes itu yang gabungan itu ya? Gabungan Exalt sama Nah, ini Las ya. Madline. Ini Las ya. Yalah. Ya, yang lah. Ini kayaknya las. Ya nggak tahu kalau ini ketemu Peking ya masih bisa fan lagi. Iya. Kalau ketemu Peking mungkin 3 kali ketemu Peking bisa. Nah ini las ini kan. Jangan 3 kali. Las nih. No, Anjir si Vayne. Si Vayne ini leadernya Noir. Itu apanya apa? AB-nya tuh gampang tuh 1,6 juta tuh. palsu kali tuh. Palsu. Ada yang nipu loh. Masa AB-nya 1,6. Tapi coba dulu lah. Nanti jangan langsung cabut ya. Kita itu langsung lagi pakai tim gini aja. Mana orangnya? Iya. Tapi lebih.
asli itu gearnya. Dibilangin lembek. Tapi kemarin ada yang bohong itu. Banyak yang bohong banyak. Orang dulu kalau finding pakai dummy terus. Cuman karena kadang-kadang nggak ngaruh ya udah pakai yang biasa aja. Udahan ya. Gue mau ganti hijau. Mau ganti ke itu buat ke Denso. Ditabok nggak mati-mati. Wah anjir aku digebukin. Aduh apa lepas. Sorry my bad. DC deh. Gila udah kejar Pit. Kabur. Ini kurang banget ya. Aduh. Belum ada anu pula. Belum ada itu. Epilepsi. Udah ada pakai gitu. Tadi itu. Itu lumayan dapat itu. Belum. Gue bocor anjir. Oh, fit gua astaga. Kenapa? Habis satu. Gue copot tadi buat lawan Jiro. Ini Wah anjir dia pakai dummy loh. Ini konyol sampai kalah sih. ya sih. Gara-gara Jiro Open nih anjir. Gua Lepas aja Om Rin nih. pasang lagi. Mana Saya. main? Iya, Oh, sorry. susah. Ini SP-nya Enggak mau lepas ini maksudnya lepasnya kita menangin di match ketiganya. Bukan lepas gamenya. Gimana ke tadi FM-nya? Lumayan. Kalau lepas itu semua kan ini darah apa? SP gua tadi itu cuma 9.000. Gua sekali res langsung klik out, bisa res lagi, terus bisa res lagi sekali, Berarti terus dia tunggu. itu. Soalnya SP yang di PVP cuma 6.000. Iya, semakin kecil SP semakin enak. Cuma ya gitu, lu isi untuk lu bisa bertahan pakai itu yang PVP damage apa reduction itu bisa ya. Tapi nggak perlu main meta hero lagi. Kan bagus. Yang terjadi. Yuk, Tendis. Beli aja murah itu. Ya, mau mainnya ke dancer sih. Anjir aku di resul karena Oh lu mereka lu kira udah- kita udah- kalah di match kedua gara-gara tidak mampu. Ngepur kita. Udah ya, gua Udah, ganti kedua ke dancer. Udah. Udah. Emang mau lagi nanti ketemu yang Gak mau. Prepare itu aja, prepare prepare oke. Oke mah prepare apa? Cuma ganti baju doang. Berarti ODH nanti Iya, nanti. habis oke ya. Ray. Ayo. Udah habis udah. Habis apa siapa coba? Kali ini udah oke. Iya. Lu pindah. Belum lu udah pindah ya dancer. ntar anu aja kan nanti cari Abisop keluar aja. Iya. Kita pindah atas. Ya benar atas. Thank you ya. Yo.